Чурапчы улууһугар Саха Республикатын бырабыытылыстыбатын отчуота түмүктэннэ. Ааспыт сайын халаан уутугар түбэспит Одьулуун нэһилиэгин дьоно бырабыытылыстыба үлэтин сөптөөх диэн сыаналаатылар. Салгыы биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская кэпсиир. Халлаан сута, халаан уута да тумнубат сирдээх-уоттаах Чурапчыга бырабыыталыстыба отчуота бэркэ ааста. Хаһан да манна буолбатах сайыҥҥы халааҥҥа түбэспит Одьулуун бөһүөлэгэ сыл ахсын ыытыллар бу бэлиэ дьаһалы өрө оргуйан олорор үлэ-хамнас ортотугар сварка уотун сарадаҕын түһэрэн көрүстэ. Бу бүтүн нэһилиэк тыын суолталаах боппуруостарын быһаарар Таатта үрэҕин туоруур муоста тутулла турар. Үйэлээх тутуу буолсу диэн дьон көрө сылдьан бэркэ үөрсэллэр. Маннык түөрт муоста тутулла турар. Бөһүөлэк иһинээҕи-таһынааҕы икки муостаны хайыы-үйэ бүтэрэн эрэллэр. Чугаһынан тыа сиригэр маннык муосталар суохтар. Ону көрөн туран, ааспыт сайын үөдээҥҥэ түбэспит бар дьонугар туһаайан, эһигитини алдьархайга аҥардастыы хаалларыахпыт суоҕа диэн, республика баһылыга эппит тылларын саныыгын. Этиллибит тыалга быраҕыллыбатаҕа бу бүгүн илэ-чахчы көһүннэ. Муоста диэн олох түллэр тыынынын ситимниир улахан күүс буоллаҕа. Геннадий Желдак салайааччылаах Транс-Саха мост тэрилтэтэ кэлэн тигинэччи үлэлии сылдьар эбит. Металл заказывали на заводе в Улан-Удэ, то есть готовые конструкции сюда приходили, мы здесь просто собираем его. Это будет мост вечный? Я думаю, да. Лет 100-200 гарантии это точно. Бу моста Эртуро. Алактар Усугейдер. Во! Олохтоох эр дьон бу улахан үлэҕэ тардыллан бэркэ астынан сылдьаллар. Туһалааҕы, үйэлээҕи оҥорсор чахчы табыллыы буоллаҕа. Оны бу нэһилиэкпитэр абыраллаах муоста буолар. Муостаны оҥорууга хаҥа киирдим. Аны үчүгэй баайыбыт үлэтэ. Хамнаһа да үчүгэй. Аны Одьулуун олохтоохтору туруорсар туруорсуулара оҕо саада. Балтараа тыһыынча нэһилиэнньэлээх бу улахан бөһүөлэккэ оскуолаҕа киирэн иннинээҕи саастаах 100 оҕо баар эбит. Ханна оҕо элбэх сиригэр кэскилбит кэтириир. Ону бырабыыталыстыба бэркэ өйдүүрүн дьон көрөн сэргэхсийдэ. Түһүүлээх-тахсыылаах, ыгааһыннаах кэмнэргэ бар дьонунуун ыксалаһары сатыырын чахчы көрдөрбүт бырабыыталыстыба үлэтин Одьулуун дьоно сөптөөх диэн саналаатылар. Лена Дьячковская, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Бүлүү улууһуттан күн бүгүн Россия армиятын кэккэтигэр 36 уол Ийэ дойду иннигэр ытык иэһин төлүү сылдьар. Маныаха бу Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө төрөппүттэр, оройуон салалтата уонна эдэр ыччат эҕэрдэ суруктарын почтанан ыыттылар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Бу салааттарга уһурук диэн Бүлүү улууһуттан 36 салааттарга барар. Курдук российскай армия араас областарыгар, чаастарга, улууспа сылдьар уолаттарга бу акциябыт Аҕа дойду көмүскээччилэргэ уонна бу буолуохтаах улахан сэриигэ Улуу Кыайыы 70 сыллаах үбүлүөйүгэр ананар. Ити курдук бу күн Бүлүүтээҕи почта дьиэтиттэн Россия армиятын кэккэтигэр сулууспалыы сылдьар уолаттарбытыгар элбэх суруктар бардылар. Билиҥҥи кэмҥэ төһө да аныгы сибээс ситимэ сайдан турдар, сулууспалыы сылдьар уолаттарга билигин да илиинэн суруллубут суругу тутар туохтааҕар да кэтэһиилээх уонна долгутуулаах. Бу убайбар Баир Петровичу Байылка. Туох диэн суругу суруйдуҥ? Ити үчүгэйдик сырыттым курдук, армиялаан кэллим курдук уонна ити били үчүгэйдик олордум курдук. Бу икки соҕум армия барда. Ото бу суругу күүтэллэр бөҕө буоллаҕа. Бэҕэһээ как раз ровно бэйэтиттэн сурук туппутум. Сурук баайдьа суруйбут. Чаһыытын, бириэмэтин туруоран, күнүн туруоран күн аайы тугу гынарын барытын суруйан ыыппыт, ону бэҕэһээ туппутум. Мин улахан уолбар суруйдум Афанасьев Айаал Никифорович диэн. Түөрт икки төрөөбүттэр ону улахаммыт кинчитааҕа песчанкаҕа лыспалыыр танкист кэмигэр. Улаханнык рыбаппыт телефонунан кэстэбит. Оччоттон баччаҕа диэри армия кэккэтигэр баран сулууспалыыр уолаттарга эр дьоҥҥо ытык иэс быһыытынан биллэр. Анна Васильева, Николай Солдатов, Леонид Менкяров, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа. ГТО нуорматын туттарыыны үөрэх кыһаларыгар киллэрэллэр. Бүгүн Дьокуускайга Дохсун манежка 16 тэрилтэттэн 300-тэн тахса ыччат кэлэн, хайдах туруктааҕын бэлэмнээҕин тургутан көрдө. Маны сэргэ спорт министиэристибэтэ Эдэр гвардия Саха сиринээҕи салаатын уонна үс министиэристибэни кытта сөбүлэҥ баттаста. Тэрээһиҥҥэ Ньургуйаана Егорова бара сырытта. 100 метраны эрэ сүүрдүм. Бу ыстанаары киирээри турабыт. Ото үчүгэй маннык хаҕалаабыттара. Мас тардыһан дьарыктанабын бэйэм. Оннуттан ол дьарыктанарым бу бүгүҥҥү күннээхи көмөлөстө дии санаатым. Оттон силовой көрүҥнэргэ тардыныыга, оттон сүүрүүгэ даҕаны тренербит Егор Петрович Кудрин дьарыктыыр биһитинэ бэккэ ол иһин онтуйбут туһалаата дии саныыбын. Нормандив быһыытынан уонна пресс хачайдааһынын киллэрэн биэриэм этэ. Уонна уһуну сүүрүү. Биһиги сахаларга хаамай оттон сөптөөхпүт уһуну сүүрүү. Бэйэтин маннык тугун сылын, тон маннык нормативтар туруохтаах спорт кыһаланнах буохтаах диэмин. Здоровый образ жизни пропаганда курдук. Бүгүн ыччат аатын сүгэр айа тута күөгэр күннэригэр сылдьар оҕолор өрө тардынан, имигэстерин холонон, уһуҥҥа ыстанан, сүүрэн, гиирэ быраҕан көрдүлэр. Хаста алтон настым. Норматив пут буллаҕына сүрбэтэ диэн. Ол буллаҕына серебро, Jordan золото, онтон аһара бараҥалым. С места ыстаным 2 метрэ 64 кыра диэхэ миэхэ. Бэйэм атахпын дьарыктана буоламмын миэхэ кыра. Субу манна уонтан тахса үөрэх кыһатыттан быһа халыйан 200-тэн тахса ыччат кэлэн кыттыыны ыла сылдьар. Холобур, субу манна кыргыттар 18-та, уолаттар сүүрбэтэ тардыныахтаахтар. Онтон ыстаныыга кыргыттар нуормалара метр 95, онтон уолаттар киэнэ 2 метрэ түөрдүн. Ити курдук бииртэн биир көрүҥҥэ тус-туһунан нуорма көрүллэр. Снаряд аайы ким төһө бириэмэҕэ, хастыыта тугу оҥорбутун волонтердар бэлиэтэнэ ааҕа-суоттуу турдулар. 35 оҕо буолан көмөлөһө дьабыт бу по станциям диye курдук. Ону мин хобу бу подтягивание өттүтүгэр онно гиирэн иитэр. Онтон подтягивание өттүгэр оҕолор бары это оҕолор бары бэлэмнэрэ көстөр. Бу күҥҥэ спорт министиэристибэтэ 32 улууһу кытта уонна биирдиилээн министиэристибэлэри, тэрилтэлэри кытта сөбүлэҥ түһэрсэр. Аны билигин оҕо кииннэригэр үлэ барар. Лечебнай физкультура диспансерын нөҥүө доруобуйа туругун бэрэбиэркэлээһин ыытыллар. Биһи былааммытынан 15 сылга үөрэх тэрилтэлэрин хабыахтаахпыт. Онно онно бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Онтон 16 сылга буллаҕына государственнай муниципальнай үлэһиттэри уонна государственнай муниципальнай тэрилтэ үлэһиттэрин кытта үлэлиэхтээхпит. Уонна 17 сылтан бүтүн республика үрдүнэн тутууну хаалыахтаахпыт. Бу кулун тутар ыйга федеральнай сокуону бигэргэттэхтэринэ дойду үрдүнэн официальнайдык киэҥ хабааннаах үлэ ыытыллыа. Маныаха Саха сирэ ГТО нуорматын тутарга бэлэм. Нюргана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Туойунан олоҕу дьүһүйэн, бүгүн Симэх галереяҕа керамист худуоһунньук Мария Адамова айар быыстапката арылынна. Киэҥ көрүүгэ дьоҕурдаах киһи туойтан оҥорбут бастыҥ үлэлэрэ уонна кэрэ уруһуйдара уурулунна. Киһи сөҕөр ээ, үрүҥ туой уран маастар нарын илиитигэр киирэн, көрүөхтэн кэрэ искусство айымньытыгар кубулуйар. Мария Адамова бэйэтэ этэринии, туойу илиитигэр тутаат да, хаһан эрэ сүтэрбитин булбутунуу, дьикти иэйии кини дууһатыгар тыллыбыта. Онтон ыла туойунан оҥоруу кистэлэҥин арыйан, быыкаа оҥоһуктартан саҕалаан улахан көһүйэлэри кутар. Онно бэйэтин ураты ньыматын туһанар. Киллэриим диэн бу керамикаҕа туох скульптурнай туохтар оҥоробун дии. Уонна бэйэм саҥа били технологияны, дымлениены хайаабытым, разработкалаан. Ол иһин хадэринник тимир били былыргы баагырдык көстөллөр. Нам улууһуттан төрүттээх маастар киһи сөбүлүүр идэтин таба тайаммытыгар туох ханнык иннинэ ийэлээх аҕатыгар махтанар. Кини күнү көрдөрбүт күндү дьоно уруһуй, черчение учууталлара этилэр. Онтон туойунан кутан оҥоруу үрдүк чыпчаалыгар маҥнайгы сирдээччитэ скульптор Евгения Винокурова буолар. Ытыктыыр учуутала бүгүн үөрэнээччитин ситиһиитин тэҥҥэ үллэстэр. Саха керамикатын кини сайыннарыаҕа диэн. Онтон кырдьык началата баар. Композиционно далан көрдөххө уонна тематынан даҕаны барыта чистай сахалыы. Даже эти орнаменнарынан даҕаны туохтаатахха. Онон Үөрдүм, кырдьык үөрдүм. Мария оҥоһуктарын көрөөт да киһи хараҕын араарбат. Ону ааһан күннээх оҕо сааһын эргитэр. Аар айылҕа кэрэ суугунугар, төрөөбүт сир күөх сирэмигэр курдаттыы талаһар, айыах-тутуох санаа уһуктар. Тугун олордооххо биллэн турар иһин керамистаах буолар этибит. Улахан Добрынин, Шарапов, Винокурова, Гуляева диэннэр бааллар этэ. Баа билин да бааллар, үлэлииллэр. Ол кынама маннык таһымҥа наах үлэлэри дьон көрбөтөҕүм. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу чыпчаал быһыылаах миэхэ бар. Мин ваза оҥоруохпун баҕарабын. Ваза оҥорон баран үчүгэйдик кырааскалаан баран мин эмиэ бэйэм выставка тэрийиэхпин баҕарабын. Киистэ уонна кырааска Мария өссө биир үҥэр-сүктэр таҥарата. Кини уруһуйдара өрүү чаҕылхай өҥүнэн олоҕу туойаллар. Бу баран эрэрдии, эрэллээх түөрт атахтаах доҕорун батыһыннарбыт сорсуннаах хоһуун булчут, эбэтэр холку майгылаах саха дьоно. Бастаан керамика уруһуйдаабытым. Ол, ол именно ол керамика техникатын мин ити туохха көһөрбүтүм кумааҕыга. Потому что биһи условиятыгар били киһи кыайан маннык уруһуйдаабат. Холобура, оһону оһох наада, краска наада дии. Ол иһин булан мин ону картоҥҥа ол техниканан бэйэм хайабытым, оннук боруобалаабытым. Инникитин талааннаах киһи туһунан мастерской тэринэн, баҕалаах ыччаты туойунан оҥоруу ымпыгар-чымпыгар уһуйар былааннаах. Онтон кини айар быыстапката кулун тутар 22 күнүгэр диэри дьон-сэргэ киэҥ көрүүтүгэр тардыллыаҕа. Екатерина Мосова, Андрей Рукавишников, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Үөһээ Бүлүүгэ балаҕан ыйыгар Далыр нэһилиэгин олохтооҕо Матвей Лампардуров илимигэр кыһыл көмүс өҥнөөх собо иҥнибитин туһунан эрдэ кэпсээн турардаахпыт. Билигин бу сэдэх өҥнөөх балыгы улуус олохтоохторо күһүҥҥү муҥхаҕа үгүстүк хаппыттарын туһунан этэллэр. Үс маннык өҥнөөх собону Үөһээ Бүлүү олохтооҕо биология учуутала Миитэрэй Баппаҕай иитэ, чинчийэ сылдьар. Далыр нэһилиэгэр хаптарыллыбыт курдук кыһыл көмүс өҥнөөх соболор Үөһээ Бүлүү улууһун сорох күөллэригэр үөскээн эрэллэрин, күһүҥҥү муҥхаҕа Тамалакаан сиригэр хабыллыбыт отучча собо туоһулаабыта. Онтон биология учуутала Миитэрэй Баппаҕай икки кыһыл көмүс уонна биир араҕастыҥы өҥнөөх соболору Кут учаастагыттан түөрт биэрэстэ тэйиччи сытар сырдык өҥнөөх соболордооҕунан биллэр Ньээлбиктэ күөлүттэн хаптарбыт. Бу маннык сэдэх өҥнөөх собо аан бастаан Саха сиригэр биоһону сылларга көстүбүтүн бэлиэтээбиттэр. Собо тоҕо маннык өҥнөнөрүн тула чопчу эппиэт суох буолан үгүс киһи араастаан анаарар. Удьуору уларытааччы ДНК-ны кэһээччилэр бааллар. Холобур, радиация, альфа, бета, гамма сардагалар, эбэтэр ити үөһэттэн ракета көтөн таҕыста гептилгидразин диэн буола сэбдьилэр түһэллэр эмиэ сүрдээҕин уларыталлар. Хитилэр буолбатах буолуохтаахтар дии саныыбын. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ, оннук дьайыы баар буолла, бары кытаран хаалыа. Холобур, ол аһылыгыттан диэххэ сөп Ол кэннэ аһылыгыттан диэтэххэ, кинилэр туртайыахтаах этилэр. Хамсыыр харамай туһунан үгүһү билэр таксидермист Миитэрэй Баппаҕай собону иитэргэ иккис холонуута. Бу иннинэ Вася диэн сүрэхтэммит собону баппаҕайдар балтараа сыл кэриҥэ ииппиттэр. Соболору билигин хатарыллыбыт этинэн уонна вермишелинэн аһаталлар. Хата бу маннык иитэр дьоҥо биири үһүбэлиэм этэ. Хорохто килиэп боҕо иһибэн кэбиэллэр. Килиэбим туустаах, хлорид натрия. Ол кинилэргэ сөп түбэспэт. Сөп. Аны туох кислота таххар. Элбэх баа килиэби хороччу иһибэн кэбистиктэр. Оччоҕунан балыгын өлө хаалар. Уонна хайаан даҕаны бу халгын үрдэрэ баар буолуохтаах. Туохту билимҥэ аата компрессор диэн бу халгын үрэ. Улууска кыһыл көмүс өҥнөөх соболор үөскээбиттэрэ дьону-сэргэни экология боппуруостарынан долгутар диэн Миитэрэй Баппаҕай этэр. Онон анал үөрэхтээх дьон бу соболору кэлэн үөрэтэллэригэр баҕарар. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.